Mersi pour gard sa randevou avek nou lekip sports. Byenveni pour swiv. Parey in le ka depi Sanmdi, ankor ozordi nou konmans avek volleyball. Trwa lekip Sesel i dan semifinal konpetisyon sanpyon klib Zone 7. Pour zonm, Swim Loupal ki'n domin Pool A avek 9 pwen, pou zwenn Kan Itier ki zot in fini dezyenm dan Pool B. Yer Swim Lou ti fer zot trwazyenm viktwar dan Pool A kont klib Morisyen Quatre Bornes. Pour Swim Blue, ziska yer Lendi, zot in zis konn viktwar 3 set lo 0 dan zot bann rankont oparavan. Alor, kont finalis perdan an 2016, Quatre Bornes, deswit ti merit prekosyon. I konnen ki sa lekip i zwe byen sa konpetisyon. Alor, dan sa premye set, fer mwens fot ti en pti pe sa danze sa lekip Swim Blue. Napa letan pour etidye, parski laplipar bann zwer dan lekip Swim Blue i konn byen zot oponan. La zot donn en zwe ki pou fer sir ki Quatre Bornes i zis pa kapab vwar li sorti en pti pe, menm si sa lekip Quatre Bornes i ranpli avek bann zenn prometan. Swim Blue i zis gard byen zot konsantrasyon e zot fer sir ki nanryen pa al mal e kapab met Quatre Bornes en pti pe anba presyon. Swim Blue ti a bezwen zwe petet zis pour anmenn zot byen dan sa premye set. Pa ti drol pour vwar zot pran sa premye set la sa lekip sorti Sesel 25 lo 18. Dan dezyenm set, plis mouvman dan zwe Swim Blue. Tou zwer lo court ti a pe kontribye zot pti bout. La travay lekip ti a pe byen marse kont lekip Quatre Bornes ki zis pa kapab retrouv sa performans parey premye set. La petet ti ava enn pli meyer. Zot zis bloke devan en lekip Swim Blue ki fodre dir ti annan kontrol ankor lo en lot lekip sorti Moris. Dimans sete Olympic Montagne. Pour Swim Blue, sete senpleman zwe devan zot piblik e fer sir gard loner volleyball Sesel. La bann zwer lantrener Olivier, Swim Blue i reste an kontrol pour en dezyenm set bokou pli fasil ki sa enn premye. Swim Blue i pran 25-14, la ti'n ariv 2 lo 0. Depi la ti plito en set donnen dan sa trwazyenm set. Lekip Swim Blue ki dan bann rankont lokal in fer bon prestasyon, kot zot ti'n plipar letan fini bann rankont 3 lo 0, e ziska prezan zot pa pe mal debrouye kot 3 lo 0 i konsernen dan sa konpetisyon klib Zone 7. Alors, lapros trwazyenm set, reste plis konsistan dan zot zwe, fer mwens fot, evite ki Quatre Bornes i kapab retournen e refer zot en pti pe ditor, sirtou dan sa trwazyenm set, kot enn ler volleyball i desid la si en lekip i anvi fer en diferans. Swim Blue i gard zot moral anler byen menm, nanryen pa enkyet sa lekip lokal, sirman la zot ti pe zwe avek sir ki zot gard loner volleyball Sesel avek mwens fot, sirman Quatre Bornes pa kapab retrouv en pti pe, menm si ti en trwazyenm set pli meyer ki sa enn dezyenm, la Quatre Bornes i tonbe dan sa trwazyenm set, 25-17, Swim Blue i pran 3 lo 0. Swim Blue i fini avek 9 pwen dan Pool A, vedir domin tou son match, i ranport 3-0. Zot kalifye staz semifinal konpetisyon klib Zone 7. Zot oponan dan semifinal pour en lot lekip sorti Moris, sa fwa si Kan Itier. Bon, comme déjà depuis le départ, on s'est déjà fixé un objectif. On s'est dit qu'on devait gagner tous les matchs. Si on arrivait à gagner 3-0, c'est la meilleure des choses. Sinon, à la fin, que ce soit Swim Blue qui gagne. C'était l'objectif et puis c'est ce qu'on a eu à faire jusqu'à aujourd'hui. Nou annan kanmenm bann regre parski nou'n mal rant dan nou tournwa, vi ki nou rant lavey di tournwa, nou ti lekip ti en pe fatige. Bon, pozitif, lekip ankor zenn, nou pe prepar nou pour prosenn edisyon. La nou pou esey ganny maksimonm leksperyans, pour lot kou nou kapab fer mye. Si Swim Blue Pals in kalifye semifinal, par kont Premium Spikers, zot i fer dezyenm lannen konsekitiv ki zot pa kapab ariv dan semifinal sa konpetisyon. Yer Spikers pou sibir son dezyenm defet dan Pool B, sa ti kont klib Malgas Gendarmerie Nationale, lo skor 3 set lo 1. Sa i fer ki se sa lekip Malgas ki'n fini antet Group B e kalifye semifinal kot la zot oponan pou klib Morisyen Quatre Bornes, repetisyon final 2016. Nou rezwenn Georges François. Pour lekip Premium Spikers ki ti'n perdi en fwa dan Pool B, ti enportan ki zot fer en diferans kont Gendarmerie Nationale, ki zot ti bat Kan Itier, lekip ki ti fer tonbe Premium Spikers. Alor dan li menm, pour vis sanpyon Lig Sesel an 2017, sete en misyon devan zot, pa enn fasil, me non pa enposib. Toudswit Spikers i fer mwens fot, Kenneth Sinon i pran kontrol, la i anmenn byen son lekip, sirman son kalite i fer en pti pe diferans. Zwe lekip ti la byen avek lekip Premium Spikers, la zot fer asir ki sa lekip sorti Madagaskar pa fer zot okenn ditor la dan sa premye set. En premye set, fodre dir, dan li menm enn tre sere, balanse menm. Alafen, tonm byen pour sa lekip Premium Spikers, 25-23. Spikers ti'n konmans byen vit lo en seval, tre vit dan zot kalite zwe. Dan dezyenm set, ankor reste pli solid, akoz dan zot lespri, se te fer sir ki nanryen pa al mal, akoz Zandarmri Nasyonal pa ti anvi perdi oubyen ganny anbarase la dan sa dezyenm set. Sirman lavolebol ti lo toulede kote court, sirtou pour sa lekip sorti Madagaskar. Volebol ti'n tonm byen, alors ankor enn tre sere, kot la fodre dir sa dezyenm set ti kapab al nenport kote, leskor i reste tre pros, sirtou ver lafen sa set, me pli enportan se bann viziter ki zis kapab pase lo bon moman pour zot pran sa dezyenm set 25-23 pour fer keksoz ariv enn partou. Me sete dan trwazyenm set ki la zwe Premium Spikers i zis vir anba lao, pa kapab konpran kwa ki'n arive, bokou bann fot, tro bokou bann zwe endividyel la, sirman bann fot endividyel ti pe rann zwe lekip Premium Spikers pa enn zoli, me dan lot kote, sa lekip Zandarmri Nasyonal ti'n zis al anba rezerv, sirman la zot ti annan kontrol total dan sa trwazyenm set avek lespri ki keksoz i mars byen pour zot, zot domin konpletman, fer sir ki nanryen pa al mal. Annefe, sa lekip sorti Madagaskar, se zot ki pe tenir tit sa konpetisyon ki ti fer an 2016. Alors, difisil vwar ki mannyer Spikers ti pou sorti anba presyon. Zot forse rann zarm byen pour Zandarmri ki pran sa trwazyenm set 25-11, la ti'n ariv de lo enn. Ti aprezan met plis presyon dan kan Premium Spikers, akote donn en meyer performans dan sa katriyenm set, fer sir ki nanryen pa al mal e zot pa ganny dominen. Me pour sa lekip Zandarmri ki zot kapab dir zot ti'n sorti lwen, annefe aprezan zot ti pli pre ki ganny sa rankont ki perdi li. La dan sa katriyenm set, ankor sa lekip sorti Madagaskar ki pe defann sa tit, reste en pti pe plis dan sa lanvi. Mazinen ki semifinal i en lot mwayen ankor si zot anvi defann zot tit dan sa konpetisyon. Zot fer sir ki la zot kit Premium Spikers en pti pe dan dout. Sa lekip lokal Premium Spikers, zot zepol tonm tro fasil, zot pa kapab retrouv sa performans parey premye set. La les bann Malgas pran kontrol, i fer sir ki ankor dan sa katriyenm set, keksoz i fini byen, 25-14 pour fer fini 3 lo 1. Parce que c'est une victoire là pour la qualification en demi-finale. Même on a beaucoup de fautes directes en premier set, comme beaucoup de fautes de réception et beaucoup de fautes en service. Ozordi nou enjoy sa match. Parey ou pe vwar, premye set, dezyenm set, it was fantastic. Me zis akoz petet en pti pe kondisyon fizik nou bann zwer, e apre en pti pe plis, nou ti'n kapab fer pli byen, me selman en pe dan sa resepsyon, soude akoz sa bann Malgas ti en pe tricky. Me selman nou bann zwer in byen zwe konmsi pour sa pti moman letan ki nou'n gannyen pour training. E lot de reprezantan Sesel dan semifinal i le de lekip fanm, Praslin Girls ek ASU. Le de lekip ti asiz zot plas apre zot viktwar ozordi. Praslin Girls i bat klib Morisyen Quatre Bornes Volleyball Club 3 set lo 0, set skor 25-22, 25-22 e 25-14. E ti lo sa menm skor 3-0 ki ASU i bat klib Malgas Volley Club Diamant, set skor 25-15, 25-14 e 25-15. Donk dan semifinal, Praslin Girls pou rankontre Volley Club Diamant, tandis ki ASU li pou zwe kont Quatre Bornes Volleyball Club. Donk posibilite i la pour vwar en final ant sa de klib Seselwa. E nou prezant zot nou leskiz lefet ki nou pa'n kapab anmenn zot sa de match an direk parey ti'n prevwar pour rezon lozistik. Me toudmenm SBC pou repas sa de match demen apremidi. Nou pas lo foutbol aprezan. Dan match Lig Dezyenm Divizyon ki'n zwe pa tro lontan pase, i annan Tigers ki'n fer viktwar 2-1 lo Victoria City e an se moman West Coast Brothers pe zwe kont Real Maldives. Aksyon foutbol Dezyenm Divizyon pou kontinyen demen, 7h30 Stade Linité, Boileau Boys pou rankontre Glacis. Me avan sa, 5h30 pou annan match Lig Premye Divizyon, kot la Northern Dynamo pou fas kont Au Cap. Pou mark Lazournen Madanm ki tonm le 8 Mars, Komite Women and Sports pou organiz en fun run parey lannen pase. Pour sa enn aktivite ankor, responsab sa komite, Delta Horner, in dir ki zot anvi plis dimoun i vin pran par. Lakours pou komans 4h30 apremidi, Stad Popiler. Sa lannen i pa nanryen nouvo akoz lannen pase nou ti konmans organiz en fun run e nou'n deside fer li en yearly event. Savedir sa lannen nou pe fer ankor en fun run e nou'n sanz en pti git venue akoz nou annan en kantite demann. Olye fer la kot SOGA, nou pe al fer anvil kot Stad Popiler. Anmenmtan, i tonm en Zedi ki nou pe esey konbin li avek My Health, My Responsibility ki ganny fer dan Zedi anvil. Ti a kontan bann msye osi vini, vin konmsi donn sipor bann madanm pour lazournen madanm. E petet en konversasyon ki bokou pe koz lo la, se ki zot tann aktivite bann madanm par sa komite zis senpleman letan pres pe ariv le 8 Mars. Petet ou komanter lo la. Nou, nou fer plizyer keksoz, selman nou pa la pour fer sports. Nou, nou la pour nou fer bann, parey bann workshop, bann konferans nou fer. Nou, parey nou fer bann keksoz lo sexual harassment, zis bann zafer sports, nou zis siporte, nou pa la pour nou fer bann zafer sports. Selman sa fun run, nou'n deside kit li tou le lannen pour nou fer. E en pti mo lo foutbol enternasyonal pour terminen. Tanto nou pou konn le de premye kar finalis tournwa Champions League Eropeen, letan bann match dezyenm leg i repran. La i annan Liverpool ki pou akeyir FC Porto Anfield. Sa klib Angle i annan lavantaz 5 gol, apre ki match premye leg ti fini 5-0 dan zot faver. E dan lot match, Real Madrid pou al Parc des Princes kot Paris Saint-Germain. Apre match premye leg, se sa klib Espanyol ki annan lavantaz 3 gol lo 1. Sa de match pou konmans apartir 11h45 ler Sesel. Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.